K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Mateo. Eerab'ihom ajwi' resil li yeeb'il chaq reheb' li qaxe' qatoon: Maak'e li jurament sa' tik'ti', chab'aanu b'an li xayeechi'i re li Qaawa' rik'in jurament. A'ut laa'in ninye eere: maajun wa teek'e jurament sa' xk'ab'a' li choxa, xb'aan naq a'an xk'ojarib'aal li Yos, chi moko sa' xk'ab'a' li ruuchich'och', xb'aan naq a'an xna'aj li roq, chi moko sa' xk'ab'a' Jerusalén, xb'aan naq a'an xtenamit li xnimal ru Awab'ej. Chi moko tatk'ehoq jurament sa' xk'ab'a' laajolom, xb'aan naq ink'a' tatruuq xb'aanunkil naq saqaq malaj q'eqaq junaq laawismal. Jo'ka'in b'an teeb'aanu wi tento teeye naq yaal, junes yaal teeye; ut wi tento teeye naq ink'a', junes ink'a' teeye. Li k'aru natiqok ruheb' li aatin a'in, rik'in chik li maa'us nachalk chaq. Raatin li Qaawa'.